Assalamualaikum. Nah, di sini saya udah bongkar seri Lenovo ya. Lenovo Core i3 IP3 Core i3 Gen 11 Gen 10. Core i3 ya, generasi 10. Ini ada soket penambahan RAM 4 GB onboard. Ini saya tambah pakai merek Vigen. Ini dari baru, laptop baru, PC baru, maksudnya PC 4 2400T ya, RAM baru, langsung pasang. Dan ini udah berikut hard disk kitnya ya, udah terpasang. Kalau yang Gen 11 itu terpisah di luar, di dalam dusnya, di luar laptop. Ini modelnya. Ini modelnya generasi 10 Core i3. Kalau yang ini, tadi orangnya pengen yang murah sih. Ternyata ini dual core. Ternyata pas dibongkar nggak bisa tambah RAM, hanya onboard. Dibuka untuk lihat soketnya ya. Intel Inside dual core Celeron. Nggak bisa upgrade RAM. Oke, ini udah dipasang RAM-nya ya. Set. Udah dipasang RAM-nya, merek Vigen, 8 GB, DDR4, PC 2400T ya. Terus nah ini SSD-nya pendek, bisa dipakai yang panjang. Ini SSD NVMe ya. Ini tinggal dipasang aja soketnya. Nanti ada baut di sini kanan kiri buat pengencang. Oke, gitu aja. Ini langsung pasang dan langsung hidupkan. Ini posisinya belum dihidupin, belum diinstal. Ini upgrade seperti ini masih aman, garansi ya. Garansi ada di segel, ada di mesin. Yang penting nggak bongkar-bongkar mesin. Ini belum ada strom, dicas dulu. Oke, nyala. Oke, jadi dari awal ganti RAM
itu biasanya ngebaca database RAM-nya dulu ya. Jadi pas dihidupin nggak langsung muncul, jadi masih hitam aja gitu. Tungguin aja beberapa detik atau 1 menit 2 menitan, nanti bakalan tampil seperti biasa. Dan itu hanya buat di pertama saat masang aja ke Windows. Oke. Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a bunch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to United States. Your keyboard is set to US. Want to stick with that? Do you also type with another keyboard layout? Now let's get you connected to a network. That way you can get updates. Just so you know, connected to a network now. Next up, in short, type what you want to name your account. Okay, now, these are the settings. Hey, look, that's your device manufacturer was almost done now. We just need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out. Oke, ini udah masuk ke Windows. Sebentar saya cek kapasitasnya. Ini saya tes kamera. Kameranya bagus. Lumayan lah. Tapi masih bagusan di HP. Oke, ini dia untuk spesifikasinya. Lihat dari this PC, klik kanan properties dan ya. Oke, dapatkan. Ya. Core i3 Gen 10, speed prosesornya 1,20 GHz ya. Ini original Windowsnya, tapi belum diaktifasi. Enable to reach Windows activation. Ini nanti saat connect internet bakalan jadi digital license activation gitu ya. Tadi mana ya RAM-nya ya? About sebentar. Nah, ya. RAM-nya 12 GB, jadi bawaannya 4 GB ditambah 8 GB-nya. Oke. Oke, berarti paling infonya cukup segitu aja ya. Dan tadi udah ditunjukin soket di mesinnya, di upgrade pakai DDR4 SODIMM 8GB merek Tigen, speednya 2400T 3 MHz. Oke, cukup sekian dan terima kasih ya. Ini tinggal ngepenuhin aplikasinya buat sip dipakai. Oh ya, ini Office-nya original Home and Student, jadi jangan lupa untuk segera diaktifasi, jangan telat sampai dari 4 hari 5 harian 4 hari lah, jangan telat ya. Pas beli dari counternya
langsung register pakai email yang terdaftar di akun Microsoft. Kalau belum punya, tinggal daftarin dulu, terus diupdate. Oke, salam sukses, terima kasih.